Welcome to Captain sabc livhu online TV. RDP kana chinari chila chineva kuchivona ka background ndi chinari chava musanda va Dididi. Musanda vone Dididi. Musi richikwamba nga shango la Dididi riva richikwamba nga muvundu mutuku usongo bvelelaho nyadziseyaho, muvundu urendanya na stuku ha dorobo ya Thoya Ndou. Musi vachitofira molo wa Phangami vajia chanda chaula vatuwa straight nga bada iyo. Shango la Dididi lova milomoni ya vatu vegene mbili zofiraho nga muraho musi uchido wanala howa kunji vukuma vadzulapo vatu bukuta. Vakoma na vuranga phanda ha civiki votuwana khudzi sina vukono. Chifingani chauwa haku idzo musanda vo ya vabvisa mulevo kana ndaela ya uri duva line hado wa Kholomo husongo fanywa na mdzulapo na mti alinga asendela tsini na Kholomo idzo. Namusi riko vadisela mbekanyamushumo kana muvigo hoyu twi hanepa broni ya Dididi he hado wa kunji vukuma fezi namusi howa Kholomo vadzulapo voteveza ndaela auna na mdzulapo na mti osendelao Kholomo ndinji apanoni dzikufula. Narine voramapungo va sabc livhu uri riswike apa rofelekedzwa nga khoro uri vato confirm uri zwa vukuma ava vatu vododzhia chitori fedzi na avango do swoga Kholomo. Ubva khanne Captain sabc livhu wa ramapungo sabc livhu online TV ndi vasiya thoni dza mapungo. Ndo livhuwa huko tevela thoni dza mapungo dzine vakusidisela nga mabada dinani. Mbulungo ya Tshilidzi mulanga puma yo chimbila zwavhuḓi ara vha tshi nyago u vhona zwavhuḓi nga badele siaṱari la Captain sabc livhu online TV. Ho vuwa gada Dididi khoro ya musanda i khou swika hune ya rwisa thona fhasi. Izwo zwi khou vha hone nga murahu musi ho vha Kholomo nnzhi nahone nnzhi nga maanḓa. Hupfi arali anga swika hone wa nguluvhe dzi ḓo swika hone dza dzhiwa nga vha civic na vhadzulapo hu sumbo tshi nga vha khou dzi ṱoḓa idzo nguluvhe. Hu na lufu lune lu khou dzingina Venḓa ḽoṱhe lwa Tshidino Ndou a ḓivhea u sa Ramuzika. Vhadzulapo vha hu Tshikonelo vho kwata vhukuma vha khou swika hone vha thutha vha kwashekanya vha fhisa nnḓu dza vhathu vhane vha khou humbulelwa kha muthu o ngalangalaho. Maṅwe mafhungo ri ḓo vha ḓisela one nga murahu ha awara dzi si gathi. Ndaa.